Comienza el pack opening. Si me toco el deslumbrante. Quiero un tercero. Ojo if. MCO. Alemán. Ya sé quién es. Ojo, otra deslumbrante. Baumgartner. Me tocó. Ok. Es que se me toca. No. Bueno, no me ha tocado tres. Ah, antes toca tres y ya no más. A ver. Más 83, no. Y... Bu. Hola. Mm. Pues ir un chique me voy a hacer el este. Me ha tocado, sí, porque me tocó si me han repetido y me he hecho la plantilla 84. Hoy duermo feliz, me toca 3 deslumbrante.